16 ноябрьда Америка президент үшін овоз берады. Республикачылар өз номзодыны тәләш білен овары. Сарылаш жерайоны давам етмоқты. Демократлардан ягионы номзод бұ амалдаги президент Барак Обама. У оқуйе қайты сайланышки бел бағылыген. Хош бұ қанчарик осон йоки қиын. Президент олдыды чексіз муамолар. Штатма штат өтіоткен сайлауларды Митт Ромни пеш қадам. Барак Обама білен белләшішке тайару. Президентнің өзі айткен еді, дейді ұ. Агар 3 елді иқтисодны яхшылай алмасам, бір мүддет хам етеді менге деп. Еслетайлік үнге. Гап шундаки партияви сайлаулар чозилгани сара мухолифат тарқоқ екені хам көзге ташламоқда. Бір номзод атрофида бірлаша олмайапты улар. Бу Обама үшін айны мудда, лекин ёнылғы қымматлаген сары президентнің рейтинге хам түшіп барыяпты. Турли штатлардан пойтахтке, оқ уйны көрішке келген америкаликлар қымматчиликтан олейді. Нарх нава ашып кеткен рост. Менге оқшап автомобилді кәтті юл басып келсәңгіз дар рост езілады. Президент қолыны қауыштырып отырмасын, нама қылыш керекілігін ойласын. Иран ва Исраил ортасыда ұрыш башланышы мүмкін деген вахима нефт нархыны көтәрбей барды. Бұның Обамаге дақлы йоқ, дейді фұқаролар. Демократлар назарыда рақип томон мавзуны бахона қылып, танқытке зор берепті. Муамонинг калити бўлса, уни аллақачон ишга солган бўлардик. Осонгина ечим бор деётганларга ишонманг. Сиёсий ўйин бу, деди президент. Тадқиқотчи Питер Браун фикрича, республикачи даъвогарлар орасида аёвсиз кураш президентга қўл келади. Аввалига Гингрич ва Ромни, ҳозир эсса Санторум ва Ромни салбий рекламалар учун миллионлаб доллар пул сарфлаяпти. Бир-бирини сувга чўктириш учун ҳар нарсага тайёр улар. Аммо ноябрга ҳали анча вақт бор. Иқтисодий, сиёсий манзара ўзгариши мумкин. Айни дамда устунлик Обама томонда. Қайта сайланиши кафолатланган демайман, аммо имконияти юқори. Ўзига ортиқча ишониб юбормаса бўлгани. Оммавий сўровлар натижасига кўра Обама Рик Санторумни осонликча енгиши мумкин. Бироқ Митт Ромни республикачилардан номзод бўлса, озмунча тер тўқишга тўғри келади. Джим Малон, Шоҳрух Ҳамро, Вашингтон. Сайтымыз amerikaovozi.com'da Markazi Osiyo bo'ylab muhim o'zgarishlarni yoritib boramiz. Shuningdek, AQShning bu respublikalar bilan aloqalarini tahlil qilamiz. Сайтымызге Өзбекистанды тусқылар қойылген. Лекен мұқабыл адресларымыз бар, масалан, yangilik.com. Орқалы кіра олмасаңыз, біз білен бағыланың сізге яңгі мазылыны көрсетамыз. Бұ адресларын ішілеті өткеніңізді Сифон деген программа чықады. Бұ сайтымызге кірішнің осон ва қафсыз елі. Америка овозы деп қыдырсаңыз, теледастурларымызны YouTube сенгері видео манбалардан хам топасыз. Мой мир, ВКонтакте, Фейсбук ва Твиттер кәбі оммабоб сахифаларда хам бормыз.